Радион кеҥежымсе концертше 4 августышто Дружба стадионышто лиеш. 17 шагатлан тӱҥалеш. Билетым Марий Эл Радион сайтыштыже, Дружба стадионын кассыштыже да шаркалыше-влак деч налын кертыда. Пагален вучена. Яллаште медицин полышым пуымо пашам саемдаш Марий Эл 66 миллион теҥгем налеш. Тиде оксам Россий президентын резерв фондшо гыч ойыреныт. Тышечын 42 миллионжым шагал еҥ илыман яллаште медобслуживаний пашам саемдаш кучылтыт. Республикысе тазалык аралыш министерствыште палемдат. Резерв фонд гыч ойырымо окса дене районласе рӱдӧ эмлымеверлан куснылшо 4 медицина комплексым налыт. Тыгак 5 ялыште модульный фельдшер-акушер пунктым чоҥаш шонат. Тидлан 14 миллион теҥгем ойырат. А Марий Элым вуйлатыше Александр Евстифеев Чавайн лӱмеш калыклык книгагудын леведышыжым ачалашлан оксам ойырымо шотышто кӱштымашеш кидпалжым пыштен. 1 миллион теҥгем республик виктерын резерв фондшо гыч ойырат. Палемдыман, книгам аралыме корпусышто 600 тӱжем наре изданий уло. Тиде зданийым 1334 ийыштак чоҥеныт да ик ганат капитальнын олмыктен огытыл. Леведыш, кермыч пырдыж, пу окна рама тоштемыныт. Книгагудым ачалаш кӱлмӧ нерген шукертак кутыреныт. Евстифеев палемден, Чавайн лӱмеш калыклык книгагудо Марий Элыште эн кугу. Тысе фонд верысе савыктышым, тӱнямбал печатьыште Марий Эл нерген лекше публикацийым арала. 14 ий ончыч марий ӱдырамаш Ираида Степанова шкенжым у шӧрыныштӧ терген ончен, а лач тунам тудо эко ден этнотуризмым вияҥдаш тӱҥалын. Кок тӱжемше ийла кыдалне марий ушемым вуйлатымыж годым эн сай памаш-влак конкурсым эртарымеке умылен. Пӱртӱсын тиде поянлыкше калыкын кумылжым чот налеш. Тыге эркын-эркын еҥ-влакым коштыкташ тӱҥалын, шкежат ты пашалан шӱмаҥын. Эр лусеш мушкам йолемым, памаш вӱд деке куржам. Индеш памаш турист маршрутшо 40 ий жапыште калыкын йӧратымашыжым сулен. Чӱчкыдын Ираида Степанова дене пырля ик турист-влакак коштыт. Садланак маршрутшо оҥайрак лийже манын, тушко уэмдымашым пурта. Вес уверат кӱлешан. Чолга марий ӱдырамаш лач тиде маршрутшылан аккредитацийым налын. Садланак кумылан-влак экскурсийым эртарыме годым шке шинча дене сылне вер-шӧрым ужыт, тыгак пайдале уверым колыт. Ираида Степанован лыжга йӱкшӧ иктатлан илыш пӧрдемым мондаш полша. Но бизнес-еҥ тиде пашажым кумдаҥден да эше икмыняр турист маршрутым темлаш тӱҥалын. Тыге икмыняр ий ончыч Чумбылат курык деке экскурсийже шочын. Ты вер деке кудалме годым каныше-влакым тыгак памаш шинча деке волта. Шернур районын краеведений тоштерже дене палымым ышта. Чумбылат курыкышко каяшлан, конечно, так очынеш лектын от кай. Мый кугурак-шамыч денат кутыренам. Мыланем Шернур кундемын тӱҥ онаеҥже Мамаев Вячеслав Михайлович каласен пумекем, кутырен келшен улна, мо лиешыже, мо огеш лийже, шке сугыньыжым пуэн. Памаш деке волтем, умылтарем, кузе шкем кучаш памаш воктелне. Тиде курыкын легендыжымат каласкалем, кузе тиде лийын, тудым вет и пудештареныт, тидын нергенат каласем. Вара кугу кӱ воктелне, кушто кызыт тамгам шогалтеныт, тушто южо еҥ кумалеш. Вот тиде каласаш кӱлеш, то марий гына огыл, руш еҥат тиде кугу кӱ воктелне лап возын кумалыт. Тылеч посна нуно кумалме вер воктеке мият. Лачшымак шнуй верыште турист-влаклан лияш огеш лий, туге гынат калык чий вера нерген палнеже. Ираида Степанова кумалтышлан кузе ямдылалтме да кӱсотышто шкем кузе кучымо нерген умылтара. Марий кундемын кажне гаяк районышто уло мом ончалаш да мо дене ӧрыктараш. Ялыште илыше-влак тиде сӧраллыкым кажне кечын ужыт, садланак утыждене огытат ӧр. А теве оласе вес кундемла гыч толшыжлан тиде экзотика дене иктӧр. Тыште нимо дене таҥастараш лийме кумыл авалта. Ятыр вере куандарыше пӱртӱс, марий калыкын илыш-йӱлаже чак кылдалтыныт. А еҥ-влак пеш тыматле, поро кумылан улыт. Мутлан, Морко районымак налаш. Морко маршрут дене мый уже иктаж, очыни, кудшым ият пашам ыштем. Тушко каяш теният кумылан-шамыч улыт. Но ме палена, что ынде Шорунжа тудо мемнан финн-угор тӱнян рӱдыжлан шотлалташ тӱҥалеш, вес ийлан тидлан нуно ямдылалтыт, но уже шуко мо нунын ышталтын. И тиде оҥай, и калыклан мый тидым темлен моштем, и мый денем пырля калык Морко кундемышкат коштыт. Ты район эше мо дене ойыртемалтеш? Тыште тӱрлӧ религийым жаплат: православий, чивера, ислам, буддизм. Садланак Морко посёлкышто лийме годым турист-влаклан верысе буддийский рӱдерым ончыкта. Марий мландыште тудо кузе лектын умылтара. Ираида Степанова 60-90 еҥ гыч шогышо группым пога. Шукыракат лиеш ыле, но тыгай годым путешествий кужу жаплан шуйна. Тыгай экскурсий-шамыч кызыт йодмашан улыт, вет турист-влак шотышто нимогай чӱдылык огеш шижалт, группа-влак ондакак чумыралтыт. Тыге кӧргӧ манме туризмым вияҥдымаш ик могырым бюджетыш ешартыш шийвундым кондаш, а вес могырым марий мландын моторлыкшо нерген тӱня мучко палдараш полша. Самырык краевед, калык мастарлык студийын участникше-влак, йоча мастарлык ушем да шочмо кундемна нерген утларак пален налаш кумылан-влак. Чыланат Шернур посёлкышто эртыше пырля келшен илаш тунемына лагерьыш погыненыт. Республикынан тӱрлӧ районжо гычын 35 участник. Нуным иктыш ушаш «Эрвий, юная сила» йоча да самырык-влакын ушемыштын еҥже Анастасия Березинан сеҥен налме грантше амалым ыштен. Лагерьым эртараш ятырак шийвундым йодын улына, но 100 000 теҥгем ойырымышланат куаненна. Тиде эше ик гана финн-угор калыкын йочаштым ушаш амал. Шуко шоненна, кушто нуным погаш. Шернур районым ойырен налме. Шернур икмыняр национальностян калыкым иктыш ушышо район. Тыште руш, марий, одо калык илат. Йоча-влаклан тыште шкаланышт шуко уым пален налаш йӧн уло. Марий калыкын йӱла тӱвыражым веле огыл, родо-тукым калык ойыртемже денат палыме лийын кертыт. Ӱшанена, тиде пеш пайдале лиеш. Эрвий йоча да самырык-влакын ушемыштым финн-угор калыкын йочаштым иктыш ушышо лагерьым 1392 ий годсек эртарат. Кеч тений 35 икшывым веле ушаш лийын, туге гынат организатор-влак верысе калыкын полшымышт дене ныл кугу программым ямдыленыт. Экспедиций шотан лагерьым «К тайнам Финно-Угрии» манын лӱмденыт. Тыште 63 гыч 67 ияш марте ӱдыр-рвезе-влак руш, марий калыкын тошто мурышт дене палыме лийыныт, кушташ тунемыныт, пугычын тӱрлӧ арверым пӱчкеденыт. Верысе мастар Лидия Веткина дене тошто марий тӱрым тӱрлаш тунемыныт. Тӱрлӧ районышто илыше марий калыкын чийыме вургемышт дене палыме лийыныт. Калыкын йӱла вий куатше, мынь программа малдетеш. Тӱҥжӧ мый Шернур могырын марий вургемым чиена. Ӱдырамаш, пӧръеҥ вургемым шымлена, ӱдырамаш сӱан вургемым шымлена. Могай ортемже уло Шернур могырын, могай сӧрастарыме ӱзгар уло. И вара, конечно, мый пеш туныктынем йоча-влакым, кузе ожно шымакшым шынденыт, могай тиде лийын йӱла шымак шындымаш сӱан годым. Варажым, конечно, марий модышым модына. Йоча-влак вургемым ужын веле огыл, чиен онченыт. Мутлан, Шернур оръеҥын сӱан вургемже, Морко районысо стилизованный тувыр, руш калык сарафан да моло денат палыме лийыныт. Мӧҥгыштем уло кугу-кугу сандык, а тушто тӱрлӧ-тӱрлӧ вургем уло. Но мый чиенже тудым омыл, шуктенат омыл. Мый иканат шонен омыл, что тиде тыгай неле, тынар шукалме тӱрлӧ вургем уло, тувыр. Ала-мыняр у мутым пален нальым. Арня жапыште икшыве-влак шуко оҥайым пален налыныт, Шернур кундем дене лишкырак палыме лийыныт. Мый тиде лагерьыште икымше гана улам. Тыште пеш сай, тыште экскурсий-влак, экспедиций-влак да мода мастер-класс-влак. Манем, мы уже шуко вере лийын улына, и манем, чыла келша. Шуко мом пален налнам уже, кузе резьбалыкым ышташ да мода. Тыгак лагерьыште икте-весе дене келшен илаш тунемына лӱман тренингым Нина Айварова эртарен. Вет ме кеч-могай тӱрлӧ улына гынат, икте-весе дене келшен илен моштышаш улына. Лагерьын тӱҥ цельже йоча-влакым калыкын илыш-йӱлаж дене палдараш, родо-тукым калык дене кылым кучаш да икте-весым пагалаш. Организатор-влак ойлат, тенийсе изи лагерь вес ийын эртараш ямдылыме лагерьын ик изи тапырже. Вес гана финн-угор калыкын йочаштым кугу лагерьыш чумыраш шонат. Тудым Оршанка районышто тошто йӱла самырык чурий дене лӱм дене эртараш палемдыме. Чолга самырык ӱдыр-рвезым черетан форум ушен. 2014 ийыште Таврида форум тӱҥалтышым налын. 2015 ийыште тудо Всероссийский молодежный образовательный форум лӱм дене эртен. А молан тудо Таврида маналтеш? Таврида — тиде Крымын ончычсо лӱмжӧ. 2015 ийыште Россий Федераций президентын кӱштымыжӧ почеш лач Крым полуостровын Бакальская коса манме верыштыже эрташ тӱҥалын. Каласыман, Таврида форум Российын чыла гаяк регионлаж гыч талантан самырык ӱдыр-рвезе-влакым пога. Теният мемнан Марий Эл гыч чолга ӱдыр-рвезе-влак миен коштыныт. Тиде форумышко мый кумшо гана заявкым колтенам, да тиде гана мый ӱшаненат омыл логалам манын. Ну, кузе ойлат, на авось манме семын колтенам. Логалам гын логалам, уке гын уке манме семын. А вара икмыняр тат эртымеке мый умылем, мылам колтат серышым, пуренам манын. Тиде тыгай кугу пиал, кунам тый шижат, палет, тыйым ӱжыныт манын, и тыгай кӧргыштӧ тыгай кугу вий озалана. Вара мый логалнам народный сменышке. Тиде мыйын сферем огыл. Но мый тушко блогер семын минам. Журналистикыште пашам ыштем гын, мый тушко блогер семын минам. Такшым тушто фольклорист-шамыч лийын, тиде оркестр-шамыч пашам ыштен, мурызо, куштышо-шамыч, а мемнан посна школ лийын, тиде школа блогерым манме семын. Ну, мемнан изиш тыгай, пеш мемнам логалын огытыл гын, мемнан тӱҥ пашана тиде уверым пуэн шогаш лийын. Садлан шке кӧ соцсетьыште, кӧн блогшо уло, кӧ кушко кертын, палдарен шоген. Чаманен каласыман, Марий Эл гычын чылажге мыланна кум верым тиде сменышке ойырен ыле. Тиде мый, Ирина Мамаева да эше ик ӱдыр, но тиде ӱдыржӧ, кузе мый палем, миен огыл. Садлан ме Марий Эл гычын кок айдеме гына миме. Да тиде ӱдыр тудо вес сферыште лийын, тудо кидпаша дене кылдалтшыште лийын. Садлан йӱла дене нигӧ палдарен огыл. Ынде тудо нылымше гана эртаралтеш. Тений Таврида форум куд тематический сменылан шелалтын. Теве мутлан, «Вместе» лӱман икымше сменыште шым школ пашам ыштен. Тиде Гнесинмыт лӱмеш музык академийын калык хор школжо, Дмитрий Дмитриенкон калык оркестр школжо, калык ремесло да ювелир паша школ да тулеч молат. Тушто кумло группа, кажныштыже 15 еҥ дене лийыныт. Тачысе кечын Таврида форумын икымше сменыже гына мучашлалтын. Тудо 73 регион гыч ӱдыр-рвезе-влакым чумырен. Лӱмлӧ еҥ-влак дене тӱрлӧ вашлиймаш-влак, тунеммаш, конкурс, жапым веселан да пайдалын эртарымаш чылажат самырык-влаклан ышталтын. Мый умыленам, мемнан марий калыкын гына огыл, руш калыкынат тыгай неле йодышыжо уло. Йӱлашт йомеш, йӱлашт, шке калыкышт, мурышт чыла йомеш. Да мемнан марий калыкынат тиде йомеш, тыгаяк проблема уло. Но кунам тый ужат калык кузе тидым сеҥен лектеш, руш калык мутлан нална, и тыгай шонымаш ушышт лектеш. А молан меже, марий калыкше, тидым ыштен огына керт? Вет мыят тыгаяк улына, кеч чотна изирак гынат, меат тидым ыштен кертына. Садлан тӱрлӧ тыгай шонымаш-влак лектыныт, толын шке шочмо кундемыште, адакат шке шочмо ялыште иктаж тӱрлӧ мероприятийым, касым эртарен колташ, йоча-влакым поген, тыгак марий тӱвыра дек, марий йӱла дек лишкырак ышташ шонымаш-влак лектыныт. А эн тӱҥжӧ ӱдыр-рвезе-влак шке проектышт дене толыныт. Эн виян, кӱлешан пашам грант дене палемденыт. Ойырымо шийвундо дене нуно шке шонымашыштым илышыш шыҥдарен кертыт. Каласаш кӱлеш, кодшо ийын Марий Эл гыч сӱретче Анна Санникова сеҥыше радамыш логалын. Тудо форумышто Йошкар-Олаште художественный тунеммаш системым вияҥдыме проектым темлен. Иктешлымаш почеш тудын проектшым сайлан шотленыт да тудым илышышке пурташ 200 000 теҥгеаш грантлан сертификатым кучыктеныт. Тудын нерген ме эфирыштына ик гана веле огыл каласкаленна ыле. Чынжымак, самырык-влаклан шуаралташ да шке шонымашыштым илышыш пурташ тыгай форум кугу шӱкалтышым ышта. Вет чылажат самырык-влакын кидыштышт. Республикысе тӱвыра министерство Марнетын шӱдыржым кычалеш. Марий йылме дене савыкталтше сайт, портал, блог да интернет-сообщество-влак коклаште черетан конкурсым увертарыме. Тыште сайт ден портал-влакым, интернет-дневникым марла вӱдышӧ-влак ушнен кертыт. Сеҥыше-влакым куд номинаций дене палемдат. Тиде Кугыжаныш кучемын эн сай сайтше, тӱвыра да тунемме тӧнӧжын, печать СМИн эн сай сетевой версийже, тӱвыра, сымыктыш, йылме, историй да религийлан, марий калыкын йӱлажлан пӧлеклалтше эн сай сайт да эн сай интернет-дневник, блог, интернет-сообщество. Йодмашым 2 октябрь марте тӱвыра министерствыште налыт. Сеҥышым шарнымашан диплом да шийвундо дене палемдат. Конкурсын тӱҥ задачыже — марла сайтым ыштыше-влаклан окса дене полшаш да ончыко вияҥаш у йӧн-влакым кычалаш. Марнетын шӱдыржӧ конкурс кок ийлан ик гана эрта. МТР телеканалым ынде Дом.рун настройко таблицыштыже кабельный да цифровой вещанийыште 31-мше кнопкышто муаш лиеш. Палемдыман, тиде кабель да цифровой вещаний операторын телеканал-влакын частота сеткыштым Российысе законодательствылан келыштарыме пашан ужашыже. КЫЛ да СМИ шотышто закон-влак почеш кабельный вещаний оператор-влакын 2-мше коло каналым федерал канал-влак налыт. 31-мше позиций регионласе телевидений-влаклан ойыралтеш. Ушештарем, Марий Эл телерадио кугыжаныш автоном тӱвыра тӱнеш, республикысе телерадиокомпанийлан шотлалтеш. Тыште выпуск-влак руш да марий йылме дене лектыт. Нуно мер политик, экономика да тӱвыра илыш дене палдарат. Тыгак МТР телеканалын выпускшым интернетыште муаш лиеш. Палемдыман, Дом.ру бренд почеш пашам ыштыше Эр Телеком Холдинг компаний Марий Элыште илыше 100 000 наре еҥлан шке суаплыкшым темла.